Hatiin deh pas cewek ini lagi siaran live, tiba-tiba boneka di belakangnya jatuh. Dia tetap tenang, dibenerin. Gak lama penontonnya heboh karena bukunya gerak. Dan jatuh juga dong, cewek ini ketakutan karena diganggu hantu. Tapi siaran live-nya jadi rame. Dan pas kameranya mati, baru deh kelihatan kalau yang tadi tuh palsu semua. Dia yang narik pakai tali. Besoknya seperti biasa dia lakuin lagi tuh. Tapi kali ini gagal guys, bukunya nyangkut. Dia jadi ketahuan bohong kan, malu banget. Beberapa hari kemudian, cewek ini live lagi guys. Dia minta maaf, udah nipu. Tapi tiba-tiba lemari di belakangnya gerak sendiri. Cewek ini udah bilang kalau kali ini dia nggak pakai trik palsu, bahkan lampunya juga kedip-kedip. Siaran live-nya jadi heboh lagi. Dan bukannya takut, cewek ini malah kesenengan kan jadi viral. Udah selesai live-nya, dia nyantai nyoba-nyobain filter. Tapi ngeri banget guys, yang kedeteksi di ruangan itu ada banyak dong, padahal dia kan cuma sendirian. Bahkan ada yang bisa ngerakin kepalanya. Dan ngeri banget, muncul hantu yang mau ngambil posisinya. Cewek itu digantiin.